This Billikin guy is a detective who can get me into the can to see Nishitani. Hangs out at Bishamon Bridge, the guy said. Let's have a look. See, I'm really bad at prioritizing, because I could have done that after doing some sub-stories, then gone down that way yonder to do everything else. There are some guys over there that are definitely going to want to fight, and I want to pause for a sec, because I really need to take a piss! I'm back. let's just do plot stuff. Hello. Money! Whee! Oh yeah, weapons. Hopefully I got a 9mm. That'd be nice. We got equipment search results. On a deserted street corner in the middle of the city. There they were, in an office building with a nameplate so worn out it was illegible. In luck we trust, negotiations come down to a coin toss. Success! Mission went reasonably well. Ow. I got a sarong. You'll come again soon. Well, I'm disappointed. Damn it. I want to send out an agent. Oh, God. Okay, let's try Africa. Dum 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 dum. There. You go. Nothing. Just let me know. Arigatou gozaimashita. Bye bye, guys. Meh. Can I just check my abilities? Let's see. I really don't want to use up any right now because it just goes like that. I think I'm fine for now. Yeah. Sorry. I'm sorry, man. Should I try investing in Kiryu-chan? I kinda wanna. Let's see what that does. You ever heard of a loan? Apparently you pay money back in installments, but I don't get it. Do people waste their money paying interest and show off or something? Anyway, enough about that. Welcome to the investment fund! What'll it be today? I wanna invest money. I wanna put in some money. You're contributing to K-San and Kimurucho! Okay, that'll be 10 million yen! What? Don't I get to choose how much I put in? Let's just say this counts down on the paperwork. Anything smaller than this ain't worth the hassle. And won't make much difference. Better to set the bar high and get a decent amount of fat cash flowing through the system to reap bigger rewards. But that ups the risks too. Besides, having to front up the cash kind of makes this reek of a scam. Oh, come on! Do I look like the kind of guy who just skipped town after taking your money? I'm a quadrillionaire! Yeah. Yeah, and like I said, you look like a flashy used car salesman. Ain't always much difference between a rich guy and a scammer, you know. Gotta be careful who you deal with. You're right. You'll never make a fortune trusting people that easily. There's too many sharks out there who'll do anything for a buck. Yep, it's a tough world, but I'd sooner live life a beggar than stop trusting people. I'll tell you that now. I didn't take you for the miserly type, Majima-san. My bad.
I'll be sure not to bother you again. Okay, okay. You can stop with the guilt trip. The amount's fine, jeez. Excellent! Now where was I? So this time your contribution is 10 million yen. Are you ready to invest? Fine, let's see. God. Okay, now we're talking. I'll deduct our 15% commission and send the rest to K-San. Let's see how he does with it. Guess we better hope this real estate guy in Kamurocho knows what he's doing. Kind of. It'll be fine! Once he's made a tiny profit and the money comes back, you can use that to build even an even bigger pile of cash and make another contribution. I hope it's as easy as you make it sound. Anyway, I'll drop our fee to 10% next time. Come see me again and when you've got more money to spend. To spare. I can read. I'm gonna fight them. I need to make some money anyway. Oh, where'd you all come from? Fuck off! Get up, Majima! Okay. Damn it. Okay. I need to learn some more moves, man. Running man! Well, I'm back up to 100 mil, so that's okay. Ah, there's our guy! Hello. Anta, moshikashite Biriken-san ka? Can tell by the jacket. Dare ya, an-chan? Ore wa Majima Goro chuu mon ya. Anta ni tanomeba 留置場の西谷に会わせてくれるっちゅう話聞いてのうーん俺はどうしても奴に会うて聞かなあかんことがあるんおめえは西谷のなんやダチか俺はダチあらへん西谷の敵やバリッバリの敵や You're not wrong 敵と名乗る奴をわざわざ引き合わせると思うかダチって嘘ついたとこで、あんた見破るやろ。西谷は用心深いやつや。嘘も見破れんでかを窓口にするはずがない。正直に言うたら、あんたも一手間省けるやろしな。潔んやな。せやけどそれだけで、よし案内したろとはいかへんで。わかっとる。なんぼ渡せばええんや。いやいやな今の時代みんな金で収めようとしよるどないしたらいいマジマ言うたなちょっと一杯付き合うてくれるかえあちょうどええとこにほら船も来たしなガタ船お座敷遊びでもするんか黙って乗ったらいいんや西谷に繋いでほしいんやろマジマ言うたなお前、西谷のなんやさっきも言うたやろ敵やって酔っ払っとんのか
敵にもいろいろあるやろ。いろいろ？ほんまに殺したいと思う敵もあれば、立場が違えばダチになれた敵もあるやろ。西谷とは会うたばかりや。あいつのことはよう知らん。あんたは奴を古くから知っとるんか？古いもなんも、あいつがガキん頃から知っとるわ。ほう。西谷はどんなガキやったんや？万引きのうまい赤ちゃんでな、幼稚園に入る頃にはすりと置き引きも覚えとったの。小学生でカツアゲ、中学生で車嵐、そんなガキやったな。なんや、想像通りやな。その調子で言ったら高校の時には強盗でもやっとったんちゃうか？人を刺して殺したんが奴が高校の時やったな。えらい飛び級やな。せやけどデカのあんたがなんでそないな奴の窓口なんかしとるんや？何や。おい、どないなっとるんや？遊びに付き合い言うたやろ。どこへ行くんや？三途の川底や。三途の川底？なんやここは。何の目的か、戦時中に掘られた空間をわしが改造したんや。あんたが？まあ金持ち連中そそのかして作らせたんやけどな。正式な名前はあらへんが、知ってる人間はここを三途の川底て呼んどる。縁起でもない名前やな。そら縁起なんてあってたまるかいな。なんて言うてもここは罪人の処分場なんやからな。Colosseum. 世の中には法で裁かれへん罪人が5万とおる。証拠が一個もなくて立件できんかった殺人鬼、政治の都合で公にできんテロリスト、世界中のそんな奴らをここに捕らえとる。なんで殴り合っとるん？この闘技場で1年間叩こうたら茶場に戻したるっちゅうとる。ルールは一切無用や。卑怯な手使おうが、あえて殺そうが構わん。そしたら死に物狂いで戦うやろ。けどどんな奴でも毎日戦わせてみ、まず1年はもたん。罪人同士で死刑を執行させようてるわけか。ゲス。罪の償いと世の平和のためや。ほな、この観客は何やねん。命かけた本物の殴り合いなんてなかなか見れるもんやない。どんなもんでも珍しいもんには大きな金が動くってもんや。何が罪の償いや。金の意味か。めったなこと言うもんやあらへん。しがない刑事のささやかな副業や。で、俺をここに連れてきたのは何でや。実はここんとこ罪人の顔ぶれが変わり映えせんでな、勝負がマンネリ化しとる。
そうなりゃ賭博の上がりも寂しなる。いやお前さんが試合盛り上げてくれたら、手こ入れになるやろな。俺に出場せよ。何も1年間戦えよんやない。ほんの3人ぐらい勝ち抜いてくれたらええんや。そしたら留置場の西谷にも合わせたんで。あんたみたいなクソなデカ、めったにお目にかかれるもんちゃうな。せやけど、この胸クソの悪さをリングの上で晴らしてきたるわ。ええ返事や。そん代わり3人勝ち抜いたら必ず西谷に合わせるんやで。ああ、約束したる。Oh boy, oh boy, oh boy. I was wondering when the Colosseum would show up for Majima. Oh boy. ほんなら、お前がリングに上がるよう手続きしてきたる。準備はええか? I think I'm okay. ああ、ええで。三人勝ち抜けばええんやったな。I didn't check my health. I'm so smart. そう簡単に行くとええけどな。安城頼んませ。 You can't use health items in a Colosseum, I don't think. That's good. さあ、それでは次の対戦を発表いたしましょう。皆さんおなじみ、死体を跡形もなく食べて証拠を消した連続殺人鬼、ジンジャー・チャップマン。 He looks like a cross between Michael Myers and Chucky.対する挑戦者は本日サンズの川底に落とされてきたばかりの新生。罪状は謎に包まれた赤眼の男。真島ゴロ。Versus真島。さあ時間無制限。ルールなし。 Ready? Fight! Alrighty then. Oh, he's got a nif. Ginger Chapman. Let's see. I want to see how he moves. Oh, yikes. Okay, changing it up.Ginger Chapman. Beep. Shite.One more time! That went well. Winner! Goro! Majima! Goro! Majima! Nanto! 突然現れた赤眼の罪人 Majima Goro がデビュー戦でまさかの大勝利だ! Yes! これは次の試合にも期待がかかります。それでは早速参りましょう。次に登場するのはこの男。患者を自然死に見せかけ殺していった快楽殺人医、ドクターキリヒト。キリヒト。ドクターキリ。ドクター。マジマゴロ、果たして2連勝なるか。さあ時間無制限、ルールなし。Ready?Let's see. Oh, God. All right, buddy. Pink. Boom! Oh, shite.Again, boom!
I kick you. Wrong kind of fight. Okay. Dodge this! Damn it! Mbap! Oh god, that face! Ugh, terrifying! Ends up winner! Majima! しかし、謎のルーキーの快進撃も残念ながらここまでかもしれません。ん？そう！次の試合ではついにあの男が登場です。リング上の撲殺数世界一、法では裁けない悪魔の拳、デッドバンチャー。 He looks black while also not looking black. This is interesting. Like your shorts. さあ、サンズの川を渡ることになるのは一体どちらだ。時間無制限、ルールなし。It's showtime! Hello, matey. Fuck. You're quick.Damn it, I'm gonna change it up and see what I can do. Ding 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 You asshole! Damn. Oh, I can do this! Wait, there we go! Singing in the rain! Hello! Stabathy! Ha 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 ha! Fuck you, asshole. Can I grab you? Yes, I can. Boom! Okay. Boom! Kick at thee!Come on! Damn it! Mistake. Damn you! Come on! Yes! And here we go! Woo! Ha ha! I did it! Oh yeah! Shimatta! Woo! Ima koko ni!伝説が誕生しました。その名はマジマゴローだ。 You think you're hot shit, don't you? Congratulations! マジマ! God, stop rolling your R's, it's intimidating me. And my tongue. いい腕やな。こないに盛り上がったん久しぶりや。
どうや、今度からちょいちょいリング温めてくれんか。金は払うで。うん、俺は高いで。いややな、お金の話ばっかり。そないなことより言われた通り参照したいんや。あんたにも約束を守ってもらうと。分かっとる、ついてき。You know I'm gonna take him up on that offer. しかし、汚い川の底に穴いなもんがあるとはね。汚いもんがいろいろ隠してくれとんや。水底なんか見えん方がいい。あ？みんなが見てない現実を汚いもんが隠してくれとるんや。昔この川に女子高生の死体が上がってな、かわいそうに顔は見る影もないほど殴られて、体はナイフでめった刺しや。外車は片親でな、親父さんが男で一つで育てた大切な一人娘やった。せやけど必死の捜査も虚しく、犯人はなかなか捕まらん。むごい話やな。1年かかってようやく犯人を突き止めたが、親父さんは一層どん底に落ちた。なんで？犯人は未成年の不良やったんや。法で裁かれることなく少年院を出たガキは堂々と街を歩きよる。事件なんて知らん顔でな。それを見た親父さんの気持ち、お前はわかるか？耐えられんの？ぶち殺したくなるやろ。せやな。でそのガキはめった刺しにされて殺されたんや。じゃあ親父さんが？じゃあ殺したんは当時高校生やった西谷や。西谷が？西谷は物心ついた頃からたびたび親父さんの世話になっててな、知っとったんやろな、親父さんが苦しんでんの。下道に生まれついた人間には下道にしかできん役割があんのや。誰に感謝されることもないが、王道を生きる人々を支えとる。高校生の西谷にそれを教えられた親父さんは、それから三途の川底を作り、今じゃ西谷の窓口になっとる話や。ってことはあんたが？ That explains a lot. さあ、Man, oh man. Wow. It's dark shit, boy. Huh. So や、今から留置場に案内してあるけど、お前の方の準備はできとるんか？ Sure. ああ、もう大丈夫や。早いとこ西谷に会わせてもらおうやないか。よっしゃ、ほな行こうか。うんうん。お疲れ様です、ビリケンさん。おう、ごっついご確認捕まえてきたで。入れたってくれ。あれ、いつもより多いんやないですか？気にしな。あんたんどこの娘も今年大学やろ。すんません。ほな、楽しんでこいや。世話になったな。
西谷のええダチになりそうやな。奥で茶でも入れますよ。おい西谷、おい、引きでもしたんか。お前に会いに来たんや西谷。ほんまに嬉しいわ。ちょうどわしも真島君に会いたい思っとったとこなんやで。はあ、お前が俺に何の用や。この前の殴り合いはほんまに楽しかったな。思い出しただけでもうっとりしてまうわ。あ、せやけど警察に邪魔されて最後までケリがつかんかったやろ。自分で呼んだんやないか。アーセント真島くん、お店では殴り合いしてくれへんねんもん。せやけどどんなにええ喧嘩でもケリつけへんのはあかん。野球の試合と同じやで、途中で雨天中止になったら選手のエプレーも無意味になってまうやろ。5回裏まで終わっとれば試合は有効や。何言うてんねん。あの喧嘩はまだ1回表やで。わしゃ何としてももう一度殴りようって楽しみたんや。おもろいおっさんやな。せやけど俺はそないなようで来たんとちゃう。ん？誠がさらわれた。やったんはお前か。なんや、仕事の話かい。誠をさらったんは白いスーツの見たこともない男や。お前の仲間やないんか。わしにそないな友達はおらんで。なんやて。せやけど予想はつく。わしでも真島君でもない第三の勢力や。第三の勢力？一体何もんや。まあわしは大方目星ついとるけどな。知っとるんか、誰なんや。あの西谷さん、これ。ああ、そや、酒買ってきてくれるか。せっかくの来客や、ええ酒頼むで。わかりました、ちょっと待っとってください。どないなっとんねんここは。わしらみたいな仕事しとるとな、安全なねぐらがよう見つからんのや。ほんともそうちゃうか。あ、せやけどここはお上に守られた日本一安全なねぐらや。こないな連中に囲まれて安全やと。拳一つでわしの玉取ろっちゅうような人間はおらん。大抵は刃物や飛び道具使ってきよる。ここやったらそないなもん持ち込めへんからな。ここはほんまに熟睡できる我が家や。西谷、
誠をさらった第三の勢力は何もいいや。そやな、真島君は知りたいわな。佐川のおっさんには到底調べ上げれば相手やもんな。教えてあげようかな。けどどないしようかな。おとなしく吐かんと今度は楽しい殴り合いで済まんことになるで。そんな言われるとはじごっつい期待してしまうで真島くん。この間よりもっともっと楽しませてくれるっちゅうことやもんな。ええんよな、安全なねぐらで大怪我することになんで。楽しみや。わしは強いもんを見るとな、あそこが固まってしまうや。もう我慢でけへん。変わったやつやな。お望み通りとことんしばき倒したるわ。Buddy. Fucking hell. Alright, you get that for this. Ding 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 ding!Come on, buddy. Come on, let's dance. Oh, shite. Boing, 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 boing. I'm not falling for it, dickhead. Ding, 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 ding.Oh, fuck. Oh, man. Hold on, hold on, hold on. God, I need more items. Even though I hardly use any, but you know, I like to be safe. Dickhead.Nope. Damn you. Come on. Fuck. Okay.Oh, oh, here we go. Oh! Oh! Lucky! Damn it!Come on, Lemmy! Whoa! No, you don't! Dickhead. Yes, it is. Oh, fuck. I'm just trying to use a heat move, man. Come on, Lemmy, use it!
Damn it! Oh, come on! Get up, Majima. Whoa! Come on! Yeah! Do you want the umbrella again? I need to repair the umbrella soon, you know. Come here, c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 ome here! Damn it! Get up! Majima-kun! Fucking hell! Oh man! Ooh, he's getting me good this time! Okay. No skills to equip! I beg your pardon? Damn it. Wait. A stab you! Ching ching ching! Ding ding ding! Pow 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 pow! Woo! Yay! I did something. Hey! Now talk, Nishitani! さすがや。わし、ますます真島君に惚れてもうた。God, you're weird.あんた、ほんまにおもろいやつやな。ビリケンのおっさんが言うとったように、出会いが違えば、ええ仲になっとったかもしれへんな。殴り合う理由を持って出会えたや。最高にええ出会い方やで。なんや、急に真っ当なこと言いよって。ほな、聞かせてくれや。第三の勢力は何もんや。なあ、真島君。佐川のおっさんを裏切って、わしと組まへんか。ああ、真琴ちゃんを狙う第三の勢力は、日教連中集団や。日教連？東上会の直系組織や。東上会直系？アホな、日教連なんて聞いたことないで。そりゃそうや。表向きには東上会の大門を掲げとらん裏の組織や。マコトちゃんをさらったんはおそらく日教連の総裁。See? セラ。セラマサルや。セラマサル。数日前にセラが日教連を引き連れてこっちに潜り込んだっちゅう情報が入ってな。もしやマコトちゃんを狙っとるんやないかと勘ぐってたとこやった。なんで東上界の勢力が二つもマコト狙っとんの？二つ？俺にマコトを殺すように命令出したんは島野の親父。島野っちゅうと東上界の島野か。なあ、セラも島野も東上界。ほんなら東上界ついでや、わしも教えたる。あ？わしの雇い主は堂島組の渋沢っちゅう若頭補佐や。はあ。堂島組？せや。The Dojima family. これまた東上界の直系や。セラの日教連。お前に命令下した島野組、ほんで堂島組、三つ全部登場会や。一体どういうことや。なんでやろな。ま、登場会の内輪揉めなんかわしには関係あらへんことやけどな。日教連が隠れとる場所は分かっとんのか。ちゃんと調べ上げとるで。どこや。知ってどないする気や。誠取り返しに行くに決まっとるや。
無理や。あ？真島君が強いはよう分かった。せやけど一人でどないかなるほど甘ないで。日教連は何やと。登場会の大門掲げてはできへん汚い仕事をこなしとる特殊部隊や。さながらアメリカの CIA、 ソ連の KGB 言うたところやな。せやけどわしと真島君が組めば勝ち目がないわけやない。それにわしと組むっちゅうことは他にもええことがあんで。なんや。佐川のおっさんからの命令は誠ちゃんを殺すことやろ。佐川と組んでる以上誠ちゃんを殺さなあかん局面にぶち当たんで。でもあしゃ殺しやなくて柄を抑えて依頼主に渡すよう言われとんねん。佐川を恨みってわしと組めばとりあえず誠ちゃんを殺すはめにはならんやろ。悪いな、断るわ。なんでや。日教連の世良も誠を殺すようには見えへんかった。もし俺の目的が誠を殺さんことやったとしたらそのままおとなしく日教連に預けとくわ。せやけど誠はもう十分すぎるほど裏社会の食い物にされてきた。両目まで見えへんようになってな。俺は誠を殺せへんかった。俺には誠を生かした責任がある。ただ命があったらええってことやない。人として生かさなあかん責任や。極道の食い物にはさせん。残念やな。お前みたいな男ともっと早く出会わんかったが、ほんまに残念や。なんや急に。なんやろな、わしみたいな人間が何を抜かしとんやろ。日教連が潜んどるな、椿園の中や。椿園。まあ、いや、こっち住んどって椿園も行ったことないんか。脇あって蒼天堀の外あんまり行かれへんのや。でなんや、その椿園ちゅうの。椿園はな、それはそれは歴史ある料亭街の通称や。日教連はそん中の弁天やって店にアジト構えとる。誠ちゃんもそこに囚われとるはずや。料亭街。ガイドブックに載っとるようなとこちゃうで。百聞は一見にしかずや。案内したらついでに一緒に暴れたる。ええんか。俺は死んでもお前に誠は渡さへんぞ。そんな話は日教連から誠ちゃん取り返した後や。さあ真島君と一緒に大暴れや。楽しなるで。ああさてほんなら楽しいお遊びに出かけますか。おいおまるさん、出して。チェックアウトや。真島君も一緒に出るで。なや、誰もおらんのかい。しゃあないな。勝手に出るで。おっちゃん。逃げや。西谷。なやねんな。おっちゃん。お前。ビリケンさんには用してもろたんですがね。
娘が大学行きたいなんて言うもんでして、ちょっと気張らなあかんのです。何言うとるんや。ハンタラ殺したらビリケンさんからもろてた小遣いの100倍くれる言わはるんですわ。やっぱ東京の人は羽振りええんですな。お前買われたんか。誰にや。こら、あかん感じやないかい。にしたな。昔、おっちゃんに言われた通りや。悪いことばっかりしてたら、罰当たんな。なあ、おっちゃん。真島くん。わしはこのアホンドラと肩をつける。西谷、あんた。思いっきり暴れたらええ。思いっきり楽しんだらええ。ヤクザなんぞどうせ早う死ぬんや。なら後先考えんと。自分の道前に進めや。何言うとるんや。さっさとくたばらんかい。はよ行けや、真島。まことち女生かした責任きっちり取っとらんかい。行けや、マジマ。許してくれ。頼む。Man, oh man, I was starting to like Nishitani too. Holy shit. Hot diggity damn. Just hot diggity damn. Ugh.